Puila o chini media takhukno hambai ma rio. Tma himole tini o chini loge o phaiye news cover khe phaima bo panda o. Akhe tao chwng joto lukurokno sirinaima khe bono bwskang phainai 18 tarik budbar o keha chwng Panisagar o phatarni phainai illegal migrant rokno twiye SDM office o deputation tini thangwi tongo. Noagang sub zone bai Damsara sub zone kenwi miliye chwng aro o deputation rinai. Aro bo panda o somosto chini bo sub zone kenwi ni joto lukurokno chwng pal saio. Bo phainai budbar 18 tarik o chwngbai baha loge tongsongma panda o, akhe chini je bo Longkai Valley o NGO tongnai, jemon chini YBA, YCA, RYA, akhe Rupini songothonni club, akhe joto tre tre NGO rokno pho chwng chwngbai baha loge rima panda o pal saio, akhe tre tre juda juda party samung tang tongnai CPM phungtho, BJP ni phungtho, tre tre juda juda party o support khe tongnai rokno pho chwngbai baha bwskang phainai bo deputation o loge rina panda o. Mamo hwnkhe central government chio chwngno thangnai tal chio order ri aha, phatarni phainai borok rokno twi naitugwi twi khulma panda o. He abono chwng bo somoi bai jo o khorang twi sotma sujuk mai sa o chwng pho sara Tripura rajyo o ba tre tre state o pho choli tongmo ding. Chini bo Panisagar sub division bisingo joto phatarni phainaima no sningkhuk ye rukkhorni bo panda o chwng joto pal khiye, kau baha khiye chwng bono deputation rimani bo panda o pal saio, akhe aro o chini phatarni houhgra rok phano phai mai sing phainai, akhe taro chini loge tongo chini North District ni YTF ni President Takhuk Khukon Tripura, akhe jang tre keha tongo chini District ni Vice President Cham chini mama Suren, akhe jang ani yagra khak tongo chini Hinskang VC ni monitoring chairman, akhe jang uklo tongo chini YTF ni District Vice President, akhe Block ni Vice President, akhe joto warriors rok bai khe chwng tini o keha bo press meet ni ding o no joto no ma srio. Aro bo panda o chwng thangnai o meeting phano salai ha, arphuh tre kaham khe final tini o chwng nokno ma sirimo khe bo se, tini o chwng SDM san chini o, akhe SDPO ni chini o bo chwng, borok ni chini o chwng permission pho la pai ha, aro bo panda o bwskang phainai 18 tarik ni bo panda o tini chini o jai ma joto chini monitoring chairman rok ni ding o, akhe joto chini YTF, TWF, Tipra Motha ni je tangphung twiphang rok ni ding o kok chaio je para para tongnai, mobile kwrwi tongnai rokno thio pho jan jan khunju suriye chwng abo sal o chwng ha bai jati bok panda o, bai khun bok panda o, akhe abo loge loge o jan jan ni chini kaimung chumung traditional bai khe than bok panda o nokno pal saio. Khakchangma hambai. সর্বপ্রথমে সকলকে ধন্যবাদ। আজকে আমরা পানিসাগর এসডিএম এর নিকট আগামী 18 তারিখ বুধবার আমাদের ভারতবর্ষে অবৈধভাবে যারা বাংলাদেশি বা রোহিঙ্গা যারা বসবাস করছে, তাদেরকে চিহ্নিত করে তাদের দেশে ফেরত পাঠানোর জন্য যে স্বরাষ্ট্র মন্ত্রকের যে বার্তা অনুসারে আমরা এই এলাকাতে দামছড়া, নোয়াগাং এইসব এলাকাতে এই ধরনের যদি থাকে, তাদেরকে চিহ্নিত করে অবিলম্বে তাদের দেশে পাঠানোর জন্য আমরা সরকারের কাছে আর্জি জানাবো এসডিএম এর নিকট থেকে। তো আজকে আমরা এখানে উপস্থিত হয়ে আমাদের YTF district president Shri খোকন ত্রিপুরা মহোদয়, আমাদের sub zonal chairman Shri তসিরাম রিয়াং মহোদয় এবং আমাদের ওয়াইটিএফ এর যারা ডিগনিটারিজ, তাদের সঙ্গে সম্মিলিতভাবে আমরা এই প্রেস মিট করতে বাধ্য হয়েছি। আগামী বুধবার 18 তারিখে জাতি, ধর্ম, বর্ণ নির্বিশেষে পার্টিকে ঊর্ধ্বে রেখে আমরা সবাই এই কাজে অংশগ্রহণ করার জন্য সকলকে অনুরোধ রেখে আমি আমার আন্তরিক শ্রদ্ধা ও ধন্যবাদ সকলকে জানিয়ে এই দুই একটি কথা বলে আমার এই কথা শেষ করছি। সকলকে ধন্যবাদ।